Narabatwengeje muri campagne igihe nababwira yuko nzoduga na Tanganyika. Abajournaliste baba bariko bavuga ngo abanyepolitike n'ababeshi, buza bumva bavuze ngo nzoduga na Tanganyika, azoyiha amapine gute? Hanyuma je nkavuga nti: "Sawa, je nzoduga na Tanganyika." Genda ikarusi murabe hajya muri komine Bugenyuze. None ahantu nshobora kuroba itoni nka zitatu rimwe, ndobera rimwe z'ifi, Tanganyika aho sinayiduganye. None ico mukeneye ni igiki? Ntimukeneye ifi, ntimukeneye ifi. Umuyaga nkuba ubu, ndazi yuko nararavye mu 2025, ku muyaga nkuba twari dufise mu 2020, tuzoba tugwijije ko inshuro zitanu muri uwo mwaka uyu. Mu mpera z'umwaka, umuyaga nkuba kuwo twari dufise mu 2020, tuzoba tugwijije inshuro zitanu. None aho bitaro bizosubira kurira ngo birabuze umuyaga nkuba? Malengo Business niyo mizero y'Abarundi bose bakeneye kugura ibikoresho byose bikoresha umuyaga nkuba. Wifuza ama ordinateur, ama écran plat, ama television agezweho n'ibindi nk'amakinga, projecteur, ama baffle, ama tapis, eka n'ibindi mwokenera byose mu buzima bwanyu busanzwe bwa misi yose. Cyangwa mukeneye umufundi n'ibinuje iyo bakorera ivyononekaye muhira iwanyu, byose twakure kuri 68 60 20 96, tubatumikire. Malengo Business niwo muco wizeye ku Barundi bose. Ndafise akanyamuneza kadasanzwe kuri uyu munsi kubona guma tubona ivyiza mu gihugu. Nico gituma ijambo mvuga ririmwo ibice bitatu. Ubwa mbere ni ugushimira aba turiko turafashanya, gushimira ishyirahamwe Mugiraneza, Fondation Mugiraneza, n'ibitaro rero vya Kamenge, vy'abasirikare mu Kamenge. Ubwa mbere nkenguruke cyane nshimira uyu muvandimwe Nikodemu. Uyu Nikodemu, igihe twahura ariko arambwira imbona kazoza yiwe ku Burundi mu bijanye n'amagara y'abantu, naramuraba mu maso nkabona yuko umenga ariko arampenda. Twaricaranye umwanya munini turayaga, ndabona yuko mugabo afise ishaka ku gihugu c'u Burundi. None ivyo yari yaraganye arabishikanye. Uko mfise akanyamuneza, nawe ndazi yuko ariko agafise, kuko n'Umurundi atigera yibagira iwabo. Abandi Barundi bakorera hanze, aho kuvuga bati bagira ico baterere mu gihugu, ahubwo usanga bariko baratyotsa igihugu, banabuza n'abukizamwo. Ariko Nikodemu ntari muri abo. N'akarorero ahaye abandi Barundi bakorera hanze n'Abarundi bari ngaha hagati mu gihugu, n'akarorero kuko arerekanye neza yuko umuntu ntaba ari kuraguma mu gihugu. None uri mu gihugu nawe aca agwiza inshuro nyinshi, kuko ugiye yaragiye gusuma mugabo akaguma yibuka kugaruka. Ico nico twita gusenyera ku mugozi umwe. Yagiye gusenya akazana, twese tuza turashyira hamwe. Ndamukengurukiye cyane. Nkengurukire cyane iri shyirahamwe ry'Abadagi ryafashije muri uwo mugambi. Nkengurukire cyane cyane igihugu c'Ubudagi. Mu minsi iheze mwarigeze kunyumva ndiko ndavuga nti Abadagi n'Ababirigi nibo bari gufata iya mbere mu gushyigikira Uburundi. Uwavyumva yibaza ngo ndiko ndabatatira, ariko ni ngombwa yuko abantu mwabanye mugasangira muri kahise no muri kubu, ni vyiza ko muguma muri kumwe. Igihe Ubudagi bwaza gukoroniza Uburundi hari kera cyane, mugabo vyaratumye Abadagi n'Abarundi bamenyana. Erega hariho n'amajambo y'Ikidagi yagumye mu Burundi. None amahera bivuye he? Sikidagi nikode ihera amahera ntibivuye mu kidagi. Ishure naryo n'ishure, murumva yuko hariho amajambo yasigaye ngaha. Ni ukuvuga yuko Abadagi n'Abarundi baramenyanye. Uno munsi rero nico gihe Abadagi bategerezwa kumenya ko n'Uburundi butegerezwa kuduga, natwe tukabahamvya. None rero ndakengurutse, nkengurukire aba Badagi baje, ishirahamwe n'aba baganga baje kudufasha. Mbega umunyamahanga arinze aza kuvura abana ne Burundi, Umurundi nawe gute? Umunyamahanga arinze yumva umutima wo gukiza abana b'u Burundi, Umurundi nawe gute? Nabo nyene ako n'akarorero batanze gatuma umwe wese aca amenya ico yokora. Ndabakengurukiye cyane kuri uwo mutima mufise, kandi twebwe murabambwirira abari hagufi yabo, twebwe iyo dushimye tuba twongeje, iyo dushimye tuba twongeje. Rero turashikengurutse, kandi ubu novuga nti ni intango, turatanguye gukorana mu by'amagara y'abantu. Turibaza yuko kandi bizobandanya, kuko n'ubundi n'uwo mutima mwiza wanyu wabazanye. Ndabakengurukiye cyane. Ubwa kabiri, nkengurukire ishyirahamwe Fondation Mugiraneza. Ni ugushimira Imana kuko ina Burundi indoto yiwe nawe nyene iriko irashika. Si ubwa mbere ariko arakorana n'ibitaro vya leta iryo shirahamwe. Murazi yuko ubwa mbere yatanguye kurwanya ingwara zo mu kigo zari zarabaye ndase mu gihugu c'u Burundi, arubaka bloc, arayiha n'ibikoresho igi mu bitaro vy'i Gitega. Barakorana, iyo Fondation Mugiraneza irakorana n'ibitaro vy'i Gitega. Kandi je kinezeza nuko iyo ngwara wamenga ni ruhebwa baratevye, ariko uno munsi abakenyezi barwaye ingwara yo mu kigo ahubwo nta nabo ncumvu. Urumva yuko ni ikintu gikomeye. Muribuka atanguye kubona akagirira ikibabagwe abana bavuka umutima utugaye, akavuga ati: "Reka nkore ibishoboka byose." Murazi ko amaze kujana abana kuvurirwa hanze, aramaze kujana abatari bake baravugwa. None aho yahora atamarungika hanze, raba ingene Imana izi gufasha. Nico tubavuga ngo ifashe uwifashije. None raba ubu bagiye kuvurirwa ngaha mu gihugu. Ntawureka rero gukeza Fondation Mugiraneza kubona indoto yabo ko bagenda baratera imbere, ariko indoto yabo iza ija mu ngiro. Igihe batangura bavura amaso, barazana abandi baza gufasha kubaga amaso, bakabavura ku buntu. Je narabonye umutama yari amaze imyaka myinshi atabona kandi ari umutama, hanyuma ubu wasigaye akanura. Abantu baratangaye bagiye babona ariko asoma ijambo ry'Imana mu isengero, umuntu atahora abona amaze imyaka n'imyaka. Umutama yabitanguye buke buke, avuga ati: "Dutabare abantu bagwaye amaso," akabasanga iyo bari mu makomine. None ubu n'abandi baganga barazanye ibitaro biteye imbere mu byo kuvura amaso. Ni ukuvuga yuko ni indoto atangura buke buke, muga bigateba bigakomera, kuko na hirya y'ejo twari kugurura ibitaro bifise igisata cyo kuvura amaso gikomeye cyane cyiza, vyerekana ko indoto ya Fondation Mugiraneza iguma ija mu ngiro. Tubasabiye guma murota neza rero, mugume murota mubona ibindi, kuko muri abanyamugisha. Ndibuka iyo Fondation Mugiraneza bagitangura bari bapanze bavura amaso, yari unité mobile ivura amaso, bari bapangiye umuntu. Buke buke baraduga ku kandi kantu, barubaka akandi kazu gatoyi kabo, baraduga gushikaho. Bibe ibitaro bitavura amaso gusa, bivura n'izindi ndwara. Kandi ndazi ko n'ubu ntibaraheza imbona kazoza, ndabona iyo bafise. Ubwo umuvuga uti: "Ndiko ngenda muri iyi nzira, ngeze aha, hasigaye iki?" Ukaguma ugenda. Naha rero ntimwave mwiyumvira ngo nimwaheze irya nzu muzaba muhejeje. Kubera iki mutavuga muti: "Tuzoca tugira iyindi branche muri région militaire zose, tuzoba dufise iyi branche"? Aho muguma mwiyumvira. Mbe murazi ko habishobora gushikaho turiya tuzu twa kera tuba tuti toka kure, tugaca twubaka ama niveau 5? Izi je naba mvuga, ntimubona aho mw'irohero ko bariko barasambagura amazu bubaka izindi? Kera ngaha je ngishika i Bujumbura nabona ko ari mu kizungu kabisa gikomeye, none ubu umenga ni nyakatsi. Kandi jewe ndafise icizere neza ko Burundi buri mu nzira nziza y'iterambere, kuko burya ibintu bihera ku mutahe. Umutahe n'abantu biyumvira ubumwe. Aha ntimugire rero ngo ubu si umutahe ukomeye kugira igihugu tuvuga ururimi rumwe twese, kandi ubu tukaba twaravuye muri vya bindi. Ubu ni umutahe ukomeye cyane utuma twubaka akazoza. Mara ndabugwaruka, ejo nari ndi kumwe n'abimba ubutare mu Burundi, bose baratanga igituma Uburundi atari igihugu gitunze cyane. Bose biravye, kuko ntibari bazi yuko bangana ukuraho, bati: "None bujaho ubutare?" Rega batawe kubaza bonyene, bati: "Bujahe?" Mwarakurikiranye mu makuru, bonyene nibabaza: "None bujahe ubwo butare twimba, bujahe?" Batanga guta umwikomo ku nzego z'igihugu, bati: "Tubarize, tubarize." Uburuhiro baca basanga buribwa, tuca tuvaho. Ndababajije nti: "Burya turashobora kwinjiza umuriyaridi w'amadolari mu mwaka mu butare?" Bati: Ati: "Ivyo birashoboka gose." Ca tubwira ubutare bwuzuye ababubonye twebwe tutari tunazi. Ubu rero nkaho ni umutahe, uwo murima weze dufise tugira tuwusorome, dusorome dushore. None amahera azoza wibaza ko azokora iki? Niyo azokubaka amabarabara, azokubaka ibibuga vy'indege, niyo azokubaka ibitaro vyiza vyiza, amashuri meza meza, natwe tube igihugu gifise ishusho y'iterambere. Ndakunda Abarundi. Uburimyi n'ubworozi, hajya guhera ku burimyi n'ubworozi ni ikintu gikomeye, kuko utariye nta na kimwe ukora. Netwe twari twaribagiye, tugashaka kurya ibivuye hanze. None uno munsi turiyimburira neza cane, bigenda bimeze neza, ufungura amagara acagenda neza, no kwa muganga baronka bake, kuko muba mwafunguye. Muga mutafunguye mwese muca mugwaragurika. None rero turipfuza cane yuko uretse kuvura, n'amagara y'abantu yogenda neza, cane cane mu gufungura neza. Umunsi umwe abanyepolitike turakunda guharira. Navuze nti abanyepolitike babiri, jewe ngiye nkavuga nti: "Nta bitaro nkeneye mu gihugu." Ubundi nawe akavuga ati: "Nkeneye ku mutumba wose ibitaro." Ntiwotora nde? Umwe avuze ati: "Jewe umugambi wanje nzokora umutumba wose, nkeneye ko haba ibitaro bimeze nka hôpital militaire." Nanje nti: "Nta bitaro nkeneye mu gihugu." Woca utora nde? Je mbavuze ko ntakeneye umuntu agwara, sibavuze ibitaro. Bavuze nti: "Je ngira ngwane gushika hata muntu n'umwe azogwara." None uvuze ati: "Ngira ngire prévention, ntihagire umuntu n'umwe azogwara." Ubundi nawe akavuga ati: "Je muragwara muzoronka mwivuriza." Ninde wazanye politike nziza? Abanyepolitike twebwe niko tumeze. Narabatwengeje muri campagne igihe nababwira yuko nzoduga na Tanganyika. Aba journalistes baba bariko bavuga ngo abanyepolitike n'aba benshi muza wumva bavuze ngo nzoduga na Tanganyika, azoyiha amapine gute? Hanyuma je nkavuga nti: "Sawa, je nzoduga na Tanganyika." Genda ikarusi murabe hajya muri komine Bugenyuze. None ahantu nshobora kuroba itoni nka 3 rimwe, ndobera rimwe z'ifi, Tanganyika aho sinayiduganye. None ico mukeneye ni igiki? Ntimukeneye ifi, ntimukeneye ifi. Karusi ntibaronka akaboga, ntikabashikira kavuye i Bujumbura. None ubu baca bakaronka. Bavuga bati: "Uzoroba ryari?" Urumva erega nivyo nyene, umuntu buke buke aravuga ati ikishobora kubeshaho umuntu. None nimwumva ko jene nakukuruka afise iyo nzoca nibera umurovyi, nta ngorane, kandi nzoronka ifeza. None itoni y'ifi nangahe baga? Itoni y'ifi ntimwumva ko harimo agafeza? Ehe, nukuza turagira uko. Ndabipfurije kuroranirwa, mugume mutera imbere nk'umuzinga, mutange uburorero no ku bandi, muze murahanura abandi: gira uku, twebwe vyagenze uku, bakavyumva. Hanyuma mugasinogana ntashimiye ni banki zemera guha ingurane ibitaro, kuko ibanki kwemera igatanga ingurane ku gisata ca leta ntivyoroshe, ko bakunda kuvuga ngo leta n'umuheranyi. Mugabo barabonye ko ibitaro bidaherana. Yatubwiye, mwatubwiye ingorane mufise, ingorane zose zitorerwa umuti. Iyo ingorane wayibonye iba itorewe umuti, kandi umuti si uyu munsi, harashobora kuba ejo, harashobora kuba ejo. Umuyaga nkuba ubu ndazi yuko nararavye mu 2025, ku muyaga nkuba twari dufise mu 2020, tuzoba tugwijije ko inshuro 5 muri uwo mwaka uyu. Mu mpera z'umwaka, umuyaga nkuba kuwo twari dufise mu 2020 tuzoba tugwijije inshuro 5. None aho bitaro bizosubira kurira ngo birabuze umuyaga nkuba? Kandi tubandanya tugira iyindi migambi yo kubaka ingomero nyinshi nk'ico c'umuyaga nkuba. Je numva yuko ico mbere ngaha kuri hôpital militaire turavugana na Regideso, kuko ubu nko mwijoro turafise umuyaga nkuba udakora kabisa. Ubu umuyaga nkuba, ahubwo Abarundi ntibigiye gukora mwijoro. Mwijoro umuyaga nkuba wicaye, twese turazimya amamoteri, tugaca twiryamira, umuyaga nkuba ugaca ubura uwukoresha. Ubu rero ndazi yuko umuyaga nkuba uza uracikagurika, ko twakora ibishoboka byose Regideso kuyibwira nk'ico, mvuge nti: "Regideso, iyo ni mission yawe, si mission ya Mariko." Kandi je nivyo mbwira abantu, iyo si mission ya Mariko. Regideso azoguruka umerewe neza, ati ni sawa, okay, iyo ni mission ya Regideso. Hariho ibi byo uburyo amikoro make, ni igihugu aho kigeze, aho bukera amikoro azoba ari menshi. Ibintu byose bitorerwa umuti ku munsi ku munsi, ntawogira ubwoba rero, ntawogira ubwoba. Kandi nta isi ntiyigera ibura ingorane. Eka emwe, nimwandonkera igihugu urakiwe kitagira ikibazo, nta na kimwe. Shaka na wewe, shaka uvuge ngo uratunze, usanga hariho ingorane ufise. Nta muntu atabura ingorane. Ishirahamwe niryo ryobura ingorane, nibisanzwe rero, ntibice inkokora, duca tuguma twese dutera imbere. None ndabipfurije kuroranirwa, ivyo bibazo tuza turahura navyo tubitorera umuti, nta ngorane n'imwe biduteye. Turi ku isi iguma itera imbere. Ubu uzosanga niba umuvuga ngo bigezweho, mu myaka 10 ati bwa bundi ntibigezweho, hariho ibindi, zica zibigorane, tugaca turondera ibigezweho, nuko bigenda. None rero mwese Imana ibahezagire.